Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Grupu ativista Timor-Leste iha Austrália entrega krús ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense. Iha semináriu nasionál ne'ebé organiza husi Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense ne'e, grupu ativista Timor-Leste iha Austrália entrega mós krús ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense nu'udar parte ida atu prezerva nafatin obra sira iha tempu rezisténsia, atu istória sira iha tempu rezisténsia labele lakon iha tempu independénsia. Objetivu husi harii krús ne'e mak hakilar ba mundu kona-ba direitu liberdade ba rai ida-nia sofrimentu no violasaun direitus umanus ne'ebé akontese iha Timor, nune'e liuhusi krús ne'e atu fanu mundu hodi tau matan ba akontesimentu sira iha Timor. Krús ne'e harii husi malae ida naran Michel. Wainhira nia rona kona malae jornalista mate iha Balibo. Entaun komesa hahú ona nia hanoin halo krús ne'e 75. Entaun depois 75, krús ne'e rai hela iha Santa Kapela Santa Mary MacKillop nia laran. Nune'e hodi kontu hein se depois sira bá reza i ema balu fato sentimentu ba momentu ida-ne'e, entaun sira hakerek fatuk tau iha krús nia lolon. Krús nia hun. Depois ida-ne'e rai sira bá reza de'it. Depois de ida-ne'e iha ba 91 kuandu masakre Santa Cruz, entaun sira iha hanoin ida atu halibur komunidade rua, komunidade timorense no mós komunidade Austrália, iha mahon Santa Mary MacKillop nia okos, liuhusi madre ida mak kaer kona-ba departamentu direitus umanus. Entaun madre ne'e nia departamentu ne'e luta ba rai sira ne'ebé mak seidauk hetan independénsia. Entaun komunidade rua ne'e hamutuk ho madre ne'e iha mahon Mary MacKillop nia okos, sira halo protestu sira iha Austrália laran, liuliu iha New South Wales, iha Sydney. Diretór Ezekutivu no Prezidente Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, Antoninho Batista Alves Hamar, agradese ba grupu Timor-Leste iha Austrália ne'ebé entrega ona krús ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense. Krús ida-ne'e parte ida hanesan objetus ka dokumentus ida ne'ebé prinsipál marka partisipasaun asaun de solidariedade iha Austrália. Ida-ne'e hanesan mós aktu ida importante kona-ba kolesaun dokumentus Timor ninian. Prinsipalmente sira iha konsiderasaun ba muzeu, ne'ebé ami agradese barak ba grupu de solidariedade iha Austrália ne'ebé ho fuan, ho neon, ho laran tomak, ho konfiansa entrega ona sira-nia objetus mai iha muzeu. Ne'ebé ita sei rai, ita sei kuidadu, hanesan objetus Estadu nian. Krús ne'e halo iha Austrália iha tinan 1975, no lori mai Timor iha tinan 2019. Adérito Ximenes, GMN.